Tusitapuri Vana Vihara and Meditation Center. Benne potte madan. Belan aji aji udelli. Pegor hul huli ro. Sede babo hiju huo pelli. Ekka thanda yo pocche. Nahi baunya guru bijagan. Iben nahi hoi nw arongor. Iben abar Nakso Hajo pottan. Uju gurinei di line, bangendi ek line, denendi ek line nakso gaj lageye. Huji huji pada putte de, se Nakso Hajo line-un. Ugurendi murobo ugure 108 foot Buddho murtibo udette siyen. Mo angullo uju thik siyot murobo ugure. Huoloi dakke no dege, sin no pai. Kok, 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 kok. Sunonni? Kok, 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 kok. Bibhinno pegoro suni pai, benne utte more gumottun jagandi. Mui no jakke tara age jage jagai. Hijikka jak goron. Hone hon dokke ro loi gan gan. Gan gan hombi ai, hi hon tara, tara hodandi tara. Hijikka jak, hijikka jak. Mane dagon, hi hoide dogoron. Ei se rogundoi mui udongi ai. Benne hutte hi ekkan gom lage. Pegorogun suni pele. Ei se pegorogun olode ama Tusitapurit suni paide ai. Haron ama indi olode ebo bonani jar sero hittendi gaje baje bora. Ei se olode pegu amar agon. Te benne hutte olode se rogun suni pai. Ei ye tomare ekka gurine degongotte indi dogotton de sigun. Sigun mone hoi bire jobakke. Uyo, ei se gacchot teng teng, teng teng gotton. Sigun bire je bibinno rok guri dogoron do. Ei sigun bire jobakke. Tumi suno ne no suno hijeni? Tomare video camera anot recording gurinei sune parongor ne no parongor hoi no parim, hintu mui ole bibinno pegoro ekka durot gurinei sigon dangor pegoro sunongor. Mane henekke guri dogorer. Sigun udodon ne no udodon hoi no parongor. Eguno photo docchon. Ekka ekka ye hoide pani age. Ei huo hudu hudu gurinei dew drops. Ei dew drops un heye, pani hudugun. Igun seleyo mor ekkan anondo ejede, moja, hi hoide monor ekkan suk lagede, henekke huji pada pada, huji pada ugure ugure pani hudugun degile. Dano padat, onyanyo phulo padat, aro ene gajo padat singiri degile male hi ekkan ye lage. Ei sade pani hudugun baji agon de. Ei pokta pokta agon ekke madagano sigun. Sigun hene baji agon. Juri no poron. Tar karon hi? Hono jone hobor pani? More ekka comment guri janiyo de. Ei pottan undi uju guri adi jeinei je murobo togunot 108 ba ki 109 foot ojol Buddho murti ekko udiyette, se murobot jaide pottan. Dol oye pottan ikkunu. Hiju sebar oyede. Oh, hi diyen ektal si. Oh, bapre. Padol padol do, ronno sogla dokke thon. He? Moja no goro? No goron. Ai. Accha ka. Silum ure dotte goran ore sene. Goran ore silum ure dibo de. Ecche gorane silum uribo, ecche olode February mas ekkore 7 din, 29 tarik, 2024 sal. Ei ye, ei utte utte goran ecche silum uribo. Indi white cement block o ready agon. Indi it dola ready agon. Iyen maje sane je upasok upasika osto sila palandi, osto sil dhorondi, Tushitapurit, taratte upasanalaya, ortat osto sil palonkari jara upasok upasika ebak taratte, tara thebatte ghor. Bana taratte bile noi, iyen olode bairettun hono gorba gurbi, mile morot gorba dejottun, bidejottun eleyo thebar moto ekkan ghor ready oye. Upasanaloyan ecche ton mara or, ecche prai 40 dino madatte ton mari paritte, 40 din song ek nagare ham soler. Ecche olode tonani mara or. Ton matte, ton matte mistiri bo oran oye, salo ugure ekkore hangelo ar bor gum jatte. Salano hangelot henokkon gum gelo de ya. Ton mari purelak ecche. Hub bol piye guri dege oye muro uttun. Ekkore el guri dege. Eco friendly ai. Ikkunu ami judi dhup guri degede aluminium ton mattong ba dhup rongor judi tonani didong, sekke pekkune indi uri jade o dore lakkun. Te ikkunu pekkune no dore baga, tara mone guribakke iyen ekkan gajor, bajor, jaror ekkan ongo. Te se olode eco friendly ekkan maintain gorana dorkar de ai. Pek mane onyanyo posu pagi uniyo no doran para, tarayo ama loi friendly gurinei ama hai hure than para, nuo nuo pek ejon para, mide mide roloi, hi hoide tara dogorani suni pei para, ei siyen olode dhyan ragenei ham gorana oi. Ei salan do hi hoide ton mari purelai ekko lamana bebosta, hone hingiri lamer so, ek dagi hi hoide amloki gajot dedon jam. Hi siben di gecche guri lamibe di na, sigon do amloki gaccho. Ei. Oh. Manuj, manuj yo sigon do ene, te do je thuribo. Tobe bej diri madana no te jurur gurine pagano lamibegi sibe. Sigon, dela on sigon do. Oh, lamilli. Ei ye se age ami lamelli. Ekkore video camera-t mane padi agedi. Oi. Hi. Mane hingiri lamegi siyen ekka. Ekkore nisindi lameli de te. O bapre. Hono dor nei. Ei to lami pure gi aro hono boi nei aro iyu. Di tola ugure tola lameli o. Ahile do aro utte goi sindi udibe udi ai. Oh, wah. Oi, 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 lami pure gi ar ton tan mari pure la hille bana rijingani bage. Dinno boicche ton mari lakke. Binne 8-tattun duri docchon de. Ekkuno 4-ta baji jegoi. Ah, ei toktan paribar ara nei. Hoi jono manuj lage, dijone bodali loi. Matto loi ar dijone thengoi duri dene. Te ube palle ke toktan. Ei je goran tokta bijena tolagan sara oi gelo goi. Ei yo so. Iyen olode puro baranda. Eba bek siyane iyen olode half wall obo, ibe olode pillar bo half eye. Ei dokke guri half wall obo iben. Ugurendi olode pitch board toi sero hittedi wall obo, indi edokke guri. Iyen olode baranda. Mui barandandi guri guri jangor. Ei hunno gocchong, iyen o baranda. Tin hittendi baranda. Te iyot moddhe room-o ye so, ibe olode moddhe hall-o. Ugurendi tin mara jeye, gacchoi bekkani. Iyen olode uttor. Indi judi gurile mane ama undi Tushitapuri je bojongsalan age sindi. Sittun ei goranot indi udibakke, ei uju olode doran obo. Iyot ekko luha dinedi siri gulle gom obo naki paka loi siri gulle gom obo, ekka comment gurinei janiyo, tomar idea ekka share goccho. Iyen ole madigan, madiyanottun idu ugure udiballotte. Iyo udona porendi do ar iyot ami ekko guri hollo sungibong. Iyot lamari sindi luha siri obo na paka siri dile gom oi. Te je obo gai, je siri odo sat, sindi udibongi, udona porendi iyen barandagan. Te iyot olode mui roomot sommong. Ei roomot sommong. Roomot somine olode ibe olode puro, ibe olode main hall dokke guri room tebo. Te iben olode barandandi undi jeinei je honandi undi guri tin hittendi baranda agede ai, enekke guri baranda indi ei idu song ei paribo. Te iye idu song mane ei paribo, guri paribo. Hoibo? Wah! Sibe olode main mitro, Raj Boiddo bo. Te sob somoi hana do jitte thai disi. Mado. Mitri une toktani bije puronne hujiye, sa hadonde jone serbo paccho hadon, Raj Boiddo bo bej. Almost goror arokkan ready oye. Ton mara oye, salan daga oye. Ikko olode beksiyani, dakkani, ar tolagan. Te tolaganotteyo 2000 it ani para jeye. Te ugurendi je amar ui ugurendi sidu half wall, 2.5 foot gurinei half wall obo main room-o, senotte block ana oye, 250 block. Te mistiri une hodonde no obak, block-kuniyo no obak, ittuniyo no obak. Te tobe haman ecche hoite it gatoni, wall-un it gatoni suru obo. Arambo gulle hoi para jebo, hurukko lagibak aro. Te bidire ekka sei aro mujungot jeinei je. Iyen olode exactly indi enekke guri, iya indi saogan ei hulibot otoba ei hulibot. Dibe hulittun je hono ekko hulit saogan obo. Te saogan ami sinde guritte luo pipe-oi, mane luo siri odo ai, paga siri no onei. Tobe amar idea nei, amar do tenga poije nei. Te hubone hom horoj jebo, siyen ekkan judi ijeb pan pele dol oi. Te jiyen hom horoje jebo, abar hamano dol o puribo, bana hom horojchan sele no obo. Te jiyen hom horoje ebong hamano dol oi, siyeni ami choose guribong. Te ekkunu enekke guri olode teboni saogan udibongoi ugurendi enekke guri. Udong olong, udile male. Ei, iyen ole an barandagan, uttongi baranda, iyen olode enekke guri mui baranda, tin dak baranda raga oye enekke guri. Mane guri paribode, iyen ole baranda puro hulo tebo. Indi sigon guro ele male tara jeno mane beu jeba ojante mane jini barendi juri no parom ra iyot. Oido 2 foot ojol gurinei hissu ekkan gajor ba khub sombhoboto gajori, luo loi do jibar do siyen amar do tenga poije fundor bepar age. Te gajor ekkan railing thebo, 2 foot ojol gurinei toktanittun indi. Te iyen olode tin dak enekke guri. Ei indi iyen olode baranda, pojim honabo lungongi, pojim honabottun uttorendi gurile enekke guri ui du thum song. Iyen olode puro hulo thebo baranda bana dagendi ekka ekka mane hi ui 2 foot ojol gurinei ekkena railing thebo ai. Te aba indittun aba indi hili pare para indittun aba ebo, enekke guri hulo thebo. Te init hoito salo je rogun agon, igunot tanga tanga gurinei pulo toppoi design guri paribo, pulo top tange paribo. Te iya, iyen olode barandagan. Ekkore mui indi ei tumo hajattun tomare ui obolandi haja uju guri degede iyen baranda. Iyen olode actually iyen olode 56 feet, 56 foot ba 56 feet lambagan. Te indi digildigan, digildi hone padacche hobo, ortat iyen olode breadth-an ai, breadth-an olode ama iyen 28 feet. Emba ekkan ghor ai. Te ei ghoran olode sompunno ama je life member Sadharma Sasana Sevak Sevika gurinei je group-o hulo oye, sot je life member oyon, tara je godo bojor hoite e bojor hiye don, hiye bagi agon, je tengaun utton, se tengaun bekkun ei ghoranot hamot lagede olo. Te ei ghoran olode mainly jara jara siyongo pala ejon, taratte thade khub hosto, mui sen feel gocchong. Te taratte olode ei ghoran tuli di oye, pala siyong ele thei paron de para. Osto sila, jara je maje sane osto sil doron de, taratteyo ekkan thebar jaga jugol obo, tara thei paribakki, tara thei paron para. Ar olode hai durottun dayok, gorba, gorbi ele male tararo jeno hono osubide no oi para, ekkan gom thebar bebosta di pare para. Ei se udije ole goran bana oye. Sompurno life member-o tengaun iyot laga oye. Te se agendi je, jehetu ei goran foundation pillar-o iyeni gocche de olode Chitra Mallika Upasika. Tar uddoge se pillar foundation hoite 8-10 foot porjonto mane tulo oye, se porendi te ei bagi ugure hoite tole ei tokta gaj padana hoite ton marana iyeni olode ami hiyongottun guri dir je sodormo sevok sevika je group-o je life member-o pujiun elak sigundoi. Te sigune no on, aro amar songho fund-ottuno onek tenga poije mane iyot horoj oyon. Te sodormo sajona sevok sevika se group member-o pujiun khub besi 2,20,000, 30,000 senekke oi paron, exactly mor ekkan lump sum ije bai. Senekke tenga sittun bagi olakke ugun amar Bhikkhu Songho fund-ottun mane iyot horoj gora oye. Te ebo sara oyede emon hoda noi, ebo onek kichu bagi age. Ta hi hoide sini olode tolendi it gatoni gorana sini. Indi tolendi lamiballo siribo. O, ei ujura ebonge doran o. Indi somelong. Ei. Ei, iye olode ground floor bo, tole lamma ugurendi. Ei, tokta bejei dede siyen. Ei toktani olode amar sado bodoli tokta oyede ai, se ugurendi. Iye hobo, gaj bachchoi, gajo gorai. Tolendi iyen olode paga. Ei, iyen lamba mukke 56 feet. Te indi mukke enekke guri olode 28 feet. Ei je gachchani degor, ei je gach, iyot ekkore thik lump sum exactly ijeb no oleyo lump sum mor je monot age, 350, 400 kaja aji. 300 foot gaj lakke, 350 feet senekke mane gaj lakke ai ei goranot, birat gor. Ibe olode main hall-o. Ei line-o pillar hoite indiyen puro hall dokke guri thebo. Te obolandi sindi dibe room obak. Te indi olode ei pillar-o line-o agon. Enekke gurinei. Indi olode, indi last pillar-bo. Ei hulibot ibe ekko room. Ei hulibot ibe ekko room. O hulibot ibe ekko room. Ubot ekko, ubot ekko enekke gurinei. Mane sobo satto tolendi room obak. Te sigun single room obak, partition de obo enekke guri iyot. Ei pillar bo, o pillar bo song. Indi ekkore salot duje song enekke guri partition de obo. Ibe ekko room. Te se porendi aro ibe ekko. Ei, iyot ei pillar bo, o pillar bo partition dinei undi do wall thebo, ubot ekko jalana thebo. Te ei pillar bo loi, ei pillar bo song. Ekkore indi ugurendi tokta bijei di ude sal song mane partition dinedi ibe ekko single room gora obo. Te iben olode ei line-o pillar bo olode iyen puro wall thebode ai, wall hi room-e room-e doroja. Ei huli huliye single room mane doroja obo. Ei ibe main hall-o ai, undi do haje baranda. Iyo. Tin hittendi mane ek hittendi, obolandiyo age di hittendi, ar indi. Ei tin hittendi baranda. Ek, dui, tin. Tin hittendi baranda. Ibe olode main hall-o tebo. Te indi je half guri paga gocche pillar bo degor. Sidu song olode block-koi, AC block-koi, half wall tebo, puro round gurinei hall-ore, main hall-o. Te ugurendi olode pitch board-toi, baki AC board hon, jiyen subide oi, senekke guri dibar planning ai. Te sini hi loi dile subide obo do hoi para no jar. Tobe dega jok, fan-o nei, ar olode ekka idea yo manjottun collect gurir, hi loi dile dol oi. Tolendi ground floor bo it gatoni, ortat wall ani tulo or. Iye olode ground floor, ei je ugurendi olode iyot sat dalai ono jaganot ami tokta loi. Aro se ugurendi ek tala gocche de ai. Siyen besi ongso gachchoi. Te iyen olode amar sero hittendi idor brick wall thebo de ai. Enekke guri sero hittendi. Te undi jalana thebak, khirki ba windows. Te indittun belo light-tun ebo ye. Indittun gome dale indi light ei pare para bor bor guri jalana raga obo. Ei, iyen ole half wall, ittun duri jalanagun suru obakke ai. Te height-tan jehetu amar bej noi, senotte bor bor guri jalanagun raga puribo. Light-o jeno obab noi para, andar no dege para. Por bej guri pudi para. Iyot, ibe olode hall-o thebo undi baranda, ei hamakkai degong indi. Ei, iyen olode baranda portion-an. Orthat ugurendi baranda agede ai, tolendi hintu baranda no thebo. Iyen hoite ei main hall-o, iben olode puro hall thebode ai ekko. Te undi hajandi sindi dibe room thebak. Te ei je pillar-un agon, ei pillar-o obolandi iyeno 8 foot guri je rageye, iyen olode room obakke ai. Enekke line guri uttun durinei enekke guri huli huli ekko room, ibe ekko room, enekke guri huli huli gurinei room obakke ai. Ar total 10 room obak iyot, gorba gorbi eleyo. Dayok dayika hai durottun deje bidejottun eleyo, tara thade hono problem no obo, gome dale thei paribak.